Bon bini un bia mas na bo programa Bista Profétiko. Awe un bia mas nos t'ei pa nos por suministrá bo tambe ku informashonnan bálido. Awe nos tin huntu ku nos Ken Keur tambe, Jason Mateo tambe ku nos ta bai elaborá tambe awe riba e parti ku manera nos por a mira den hopi dje entrevistanan ku nos a hasi tambe ku diferente dòkternan tambe i tambe algun otro personanan tambe den ta tin un zuster tambe i otronan ku tabata gewoon siudadano ku finalmente un di e kosnan ku a resaltá hopi tabata e parti di kon pa yuda e sistema inmunológiko. Anto hopi a papia di esei i p'esei awe nos ta bai wak esei huntu ku Ken Keur tambe for di e e view bíbliko i tambe den e parti salú tambe nos ta bai ku Ken awe ku ta bai habri den esei. Pero promé ku nos sigui bai mas leu, laga nos tin un palabra di orashon i asina ei nos por drenta den e tema djawe. Nos resa. Tata di amor, nos ta gradisí bo, Señor, yama bo danki ku awe un bia mas nos tin e privilegio, Señor, di presentá bo Palabra komo instrumento den bo man, Señor. Nos ta invitá bo Spiritu Santu pa por guia spesialmente Ken Kurt ku ta bai amplia, Señor, riba e parti di salud i tambe, Señor, nos tambe ku ta yuda den e parti ei. Permití ku e video aki, Señor, por yega tur kaminda i p'e asina, Señor, ku por e por aportá di un forma bon na benefisio di kada un ku ta skucha esaki, Señor. Prepará e tema aki, Señor, den e nòmber di bo Yu Cristo Hesus. Amen. Ok, laga nos bai, promé ku mi bai pa Ken awe, laga nos bai den Promé Tesalonicensenan, kapítulo 5, i nos ta bai versíkulo 19 te ku 22. Dikon awe mi ta kue skritura akinan? Pasobra nos haña hopi informashon, nos haña informashonnan di di profèser, dòkter, ku tur eseinan, i nos a skucha hopi kos, i e idea di e programa Bista Profétiko, muy espesialmente den e tópiko aki, Tum'é òf no tum'ele, Bista Profétiko analisando e pandemia. Dus nos haña hopi informashon i awor ki nos ta bezig ta prosesá e informashon, analisando e informashon i den e kuadro aki nos ta bay lesa Promé Tesalonicensenan 5, 19 te ku 22. Ke ta bisa nos e ora? E ta bisa, No paga e spiritu. Ok, dus tur e bientunan ku ta supla di informashon, Dios ta bisa, no paga e spiritu. Awor ta bisa, no despresiá profesia, versíkulo 20. P'esei awe e e programa ke yama Bista Profétiko, pasobra nos ta analis'é di fo'i dje punto di bista profétiko. Versíkulo 21. Saminá tur kos, tur informashon ku bo haña, saminá tur kos. Anto den tur e informashon ei, Pablo ta bisa nos, Tene duru na loke ta bon. Versíkulo 22, Apstené di tur forma di maldat. Dus ku e vèrs aki den nos mente, nos ta bai e ora ei pa Ken Kurt, ku finalmente ta bai splika nos awe henter e parti aki. Ken Kurt, bon bini. Danki Steven. Un saludos tambe pa tur esunnan ku ta sintonisá nos den e programa di Bista Profétiko. En bèrdat manera Steven a bisa hoy ku nos ta bai toka e parti di kon pa kon nos ta mira e sistema inmunológiko. Nos lo bai Nos lo bai mas den den detaye, nos lo bai splik'ele un manera ku e por ta komprendibel pa boso tur. Pero promé ku mi bai enanan, mi kier a djis toka algun punto di aktualidat. Kaminda nos ta mira ku den media i tur kaminda nos ta mira kon e push ta grandi den e kuadro di pa tuma e vakuna, bo ta mira sierto hendenan ta hasiendo desishon sea basá ku nan ta bon informá òf no. I esei nos kier a trese tambe dilanti mirando tur e en bèrdat e interview ku nos ta hasi, nos papia ku manera Steven a menshoná, sientífiko, dòkter, keseinan, nos ta kue e informashonnan ta bota nan den un un bachi di mas balansá. Anto tambe nos lo bai wak awor aki kiko Beibel tin di bisa, kiko e Skrituranan tin di bisa over di esei. Pasobra lokual ku nos ta mira ku tin hopi, ke men nos mira ku tur kos ta vakuna, vakuna eigenlijk, tur news ke men esei ta mete tema gewoon di di dia anto e focus ta mas riba e e vakuna anto ku si tin ku tum'é pero nos mester mira ku si nos ta nos wowo ta riba e vakuna nos ta perde bista di e otro konan tambe ku nos mester tambe ta konsiente di dje. I ta p'esei mi kier a djis toka un versíkulo, anto eigenlijk dos, pero mi ta kuminsá ku esaki, esun di Lukas 18 versíkulo 8, ku ta bisa, Sinembargo, ora ku e Yu di hende bin, e lo haña fe riba e mundu aki? Riba e mundu? Ke manera e ta un pregunta ku nos tur tin ku puntra nos mes, ku si lo haña fe riba e mundu. Anto ta algu ku ta masha duidelijk ku ta, ke men den e ku esei mi kier a kuminsá presentá un kier a share un presentatie ku bosnan. Den numbernan 21, 4, 9, mi ta djis bisa ku na par di highlights over di e e kapitulo aki, kaminda e bai over di e yunan di Israel. Nan tabata biaha den e desierto, anto op gegeven moment nan tabata mal kontentu. Nan no ta tin pasensia, anto nan tabata papia mal riba Dios i tambe Moises. I Dios a kita e mannan restriktivo for di for di nan, anto laga ku e kolebranan pika nan, pasobra nan tabata ban bisa peka. I asina bo ta mira ku hopi di nan a muri dor di piká. Anto nan a bin puntra Moses diskulpá nan pasobra ya nan a papia mal en bèrdat, anto nan ta keda bit nan nan diskulpa. Anto di mes Dios bisa Moses pa traha un kolebra venenoso di bròns anto bot'é riba un palu. Anto e bisa nan, Tur esnan ku mira na e kolebra ei lo biba. Dus anke nan ta wòrdu piká, si nan bai wak djis tira bista riba e kolebra riba e palu ei, nan lo biba. Anto nos tin ku kòrda e detay over di e e kolebra anto ke ke palu, pasobra esei nos ta bin mas despues riba dje. Dus esaki eigenlijk den e e verhaal aki ta representa ku um, e ta representa ku un, un fe ku nan mester tin, anke nan wòrdu piká ksei, si nan tin fe den Hesus, pasobra ta símbolo di Hesus, ora el a wòrdu krusifiká, e, e ta, e ta nifiká pa pa nos mira na Hesus komo fe Souiso nan lo wòrdu salbá, nan lo wòrdu, nan lo biba. Dus tur esunnan ku tabata pikadó di kolebra venenosonan ei, seguramente mayoria di nan òf un kantidat di nan, nan a bai na e palu, anto anto nan por a biba. Mucha yu, hende grandi, tur. Dus esei ta algu ku e lès ku nos a siña pa dje pa tin fe den den Hesus. Sí? Anto, ku asina ei, mi kier a drenta tambe den e parti e perspektivanan di bíbliko ku den e kuadro di salú kiko Dios tin di bisa nos. Anto esaki ta esun ku Dios ta bisa ku den 3 Juan nos haña esei, e E ta bisa, Rumannan stimá, mi ta hasi orashon pa den tur sentido boso prosperá i pa bo ta bon di salú meskos ku bo alma ta prosperá. Ora nos djis mira e versíkulo aki, e tin hopi den dje, pero e parti ku nos ta toka, nos ta mira souiso akinanan tin manera un konekshon entre e alma i e parti físiko. Nos ta mira tambe ku e deseo di Dios ta pa ku nos prosperá i ta bon di salú. I pa nos ta bon di salú, e mesun manera e ke pa nos prosperá ku nos alma, e ke tambe pa nos prosperá pa ta bon di salú. Awor, nos mira kon Dios ke pa nos ta perfekto di salú, i e manera ta meskos manera nos a mira anteriormente, nos alma ta e ke tambe pa nos ta den e parti di salú. I kon esei lo ta? E ke pa nos ta perfekto, manera Mateo 5, 48 ta bisa. E ke pa nos ta sin kulpa. Nos por lesa esei tambe den Judas 24. E ke pa nos vense, esei nos ta lesa den Revelashon 3, versíkulo 5. Dus, si bo mira e deseo di Señor pa nos por prosperá den nos alma, meskos ku nos prosperá tambe den e parti di di um, salú, ku nos ta mira e link di dje. Dus anto kon nos, ke men Dios ke pa nos yega na haña viktoria riba e malesanan. E ke pa nos haña viktoria tambe riba e remedinan sintétiko enkele ku nos ta usa pasobra e bedoeling ta pa nos por Libra nos mes for di e lokual ku tin nos den kautiverio. Meskos e ke pa nos prosperá pa nos alma, men pa nos haña viktoria riba piká, i nos sa ku piká ta kibramentu di lei, asina e ke pa nos tambe ta bon di salú, pa nos tambe haña e vensementu, e viktoria riba e remedinan sintétiko ku tambe tin impakto riba nos mente i nos kurpa. Esei ta lokual Dios ke pa nos haña viktoria tantu riba nos alma, ke men riba e parti spiritual ku e parti físiko. Anto si nos mira, Dios a duna nos tambe sierto reglanan, sierto kondishonnan enkele pa nos por kumpli. Anto es ku laga bisa akseptá e lokual ku e palabra tin di bisa, eseinan lo nan haña e prosperidat manera Dios ta deseá. Anto lo tin na final eindelijk dos grupo. Bo ta mira esakinan ta un un bataya spiritual ta sosediendo. Anto ku mas mas despues den e parti di su profétiko lo nos bai mas den e parti ei, pero e e parti spiritual ku bo ta mira, manera den Galatios 5 e ta bisa, nos ta haña ku e parti ku Galatios 5, 22, 23, tambe nos haña e frutanan di spiritu, ta esnan ku ta den harmonia ke ke leinan di Señor. Anto e otro Lo ta esunnan ku ta rechasando lokual ta den harmonia ku Señor. Anto esei bo ta haña tambe den Galatios 5, 19 te ku 21, ku ta bisa eseinan ta e obranan di e karni. Anto, un kos partikular den esaki ku nos ta lesa, si nos lesa esaki, e ta bisa, Awor e obranan di karni ta evidentemente kualnan ta inmoralidat, impuresa, sensualidat, idolatria, bruheria, hostilidat, brinkamentu, yalursheid, ke men sierto konan ku ta hopi negativo, pero mi kier a djis pa nos para ketu riba e parti di bruheria. E palabra bruheria ku ta bini den e obra di e karni. Anto e ta bisa esnan ku ta praktiká sorto na final di e Galatio aki, e gebou nos mira esnan ku ta praktiká e sort di praktiká sorto di kosnan asin ki lo no hereda e reino di Dios. Awor mi kier bai ku bosnan na e kon e ta den e Bijbel ingles. Eh, di King James Version. E ta bisa, the work of the flesh. Now the work of the flesh are manifest, which are these: adultery, fornication, uncleanness, lasciviousness, idolatry, witchcraft, hatred. Dus e palabra witchcraft aki ta sinónimo ku den papiamentu nan ke men bruheria. Awor si nos esaki ta papia for di Galatio 19, 21. Anto si awor ki si nos bai na e parti ku tambe nos ta mira esaki ta bini dilanti ku ta den e parti di Revelashon 18, 23, nos ta mira kaminda ta papia over di e kaida di Babilonia. Anto nos ta mira e mesun palabra di bruheria ei. Anto si nos wak den Bijbel ingles, nos ta mira, en partikular e King James Version, nos ta mira akinana kaminda lokual ta korá, si no ban lesa henter, nos ta mira e parti korá ku ta sorceries. Dus, e versíkulo mes ta bisa ku nos ta kue e parti trobe na papiamentu. E ta bisa, i e lus di lampi lo no iluminá mas den bo. I e bos di bruidegom, ku ta Hesus, i di e bruid lo no wòrdu tendí mas den bo, pasobra bo komersiantenan tabata e hòmbernan grandi di tera, pasobra tur e nashonnan a wòrdu gañá di bo bruheria. Kiko nan ke men tur e nashonnan a wòrdu gañá di bo bruheria? Laga nos bai n'e parti kaminda otro kaminda den Beibel wòrdu menshoná, nos mira e palabra bruheria, e ta wòrdu menshoná tambe den Isaías 47, versíkulo 9, e Revelashon 9, versíkulo 2, i den ingles e ta usa dos palabra sinónimo ku ta witchcraft ku sorceries. Awor den Beibel tin algu ku yama konkordans. Ande esei ta manera un sorto di woordenboek, un dikshonario bíbliko ku tur e palabranan kaminda tur e palabranan ku ta kòm for den tur e buki, anto kada palabra tin un number. Ande e number ei bo por kumpr'é den otro idioma manera griego Kiko e berdadero nifikashon ta den griego? Pasobra nos sa ku e Beibelnan wòrdu vertaald for di aramees, griego, nan wòrdu vertaald na na ingles kesei, no? Dus si nos por wak kiko e den Beibel e nifikashon di e palabra witchcraft ku bruheria ta, nos ta bin mira nos ta kue e Strong Concordance. Nos ta bin mira ku esaki ta mustra ku e number ku ta konektá ku e palabra witchcraft, ku ta 5331, e ta nifiká farmakia. Anto si nos mira tambe den e konkordans kiko farmakia ta nifiká, e ta bisa the use of medicine, drugs or spells. Dus e uso enkele di medisina, men medisina sintétiko, droga o tambe spel. Anto ora nos mira esei, nos tambe ta mira kaminda e parti di definishon di e palabra farmakia, ke ta nifiká entre otro tambe kosnan mágiko, manera nos mira aki na use it message, sorcery, magic, enchantment. Ke men tur esaki nos mira kiko e palabra, e nifikashon di e palabra bruheria òf witchcraft ta nifiká. Anto esaki nos por hasta busk'el. E ta manera un manera Bijbel Hub akinan e ta manera un e ta combina diferente di e concordancianan di di e Bijbel caminda por por busca cada di e palabranan den nan definicion di origen. Cu ta algo hopi particular. Si nos bai tambe na e un di e otro diccionarionan ku ta e e Thayer Greeks Lexicon, tambe nos ta mira e mesun definishonnan ku ta bini kaminda nos ta mira ku e ta bisa e ta e uso di e uso o atministrashon di e droga. E ta bisa tambe veneno, e ta bisa tambe parti bruheria. Anto ku tur esakinan ta konektá ku idolatria. I kon mi ta djis toka esaki pasobra nos ta mira eigenlijk ku e palabra farmakia e ta nos ta mira tambe ku e tin de ber ku farmasia. Anto farmasia ta e industria ku ta traha remedi. Dikon Beibel ta menshoná esaki? Pasobra ta kos hopi tòg importante pa nos por sa en kuanto di esaki. Anto, lokual farmasia ta hasi, nan di mes nos por mira tambe den e parti aki ku e ta bisa nan ta enkargá mas tantu ku bruamentu di kosnan kímiko, tóksiko, metal, kosnan sintétis, elementonan di kosnan sintétis, eigenlijk pa traha juist algu pa asina por manipulá, ta diseñá pa manipulá tambe e e biokímiko di òf e metabolismo di e kurpa òf e funshonnan di e kurpa. Anto te ora bijvoorbeeld e efecto necesario a word haña eigenlijk pa trata malesa. Nos mira cu esakinan eigenlijk ta netamente e e anto cu e cosnan sintetico eigenlijk pa nos tur cu nos lo bay mas den otro den otro serie caminda nos bai mas den e parti natural e parti caminda bíblico tambe ta splica kiko ta bon pa e curpa, pasobra e curpa tambe tin su manual, kiko mester, kiko no. Anto esaki ta djis un di e highlight ku mi kier a mustra den e parti di e palabranan i tambe e konekshon ku farmasia. Awor, si nos bai na e slide aki kaminda nos ta mira ku farmaseutikonan tur tin nan logo ku ta para pa eigenlijk ki nan ta hasi. I si nos mira tin dos logo aki ku ta ku ta toka nos atenshon. Esun te ariba ku ta nos ta mira tambe e parti di e kopa e nan ta yama e kopa di di Hygeia ku ta Hygeia ta netamente esei ta e dios di salu anto ku higiena e ta wòrdu bisa ku ta e e yu di eukaliptus anto di banda abou nos ta mira e standbeeld di Hygeia. Anto kaminda nos mira ku Hygeia e ta bini for di e mitodologia griego, anto esei ta di link ku diosnan falsu. Dus den e kuadro esaki nos ta mira e origen eigenlijk lokual ta trata e parti di farmasia, farmakia, ku nos ta mir'é tambe den tempunan den Egipto tambe e tabata bini i tambe den e tempu di e Oud e Nieuw Testament ei. Anto nada no a kambia den e kuadro di esei. Sí. Interesante tambe, interesante tambe tantu Ken George komo Steven, si nos wak a base e parti ku Ken George netamente tabata mustrando tantu nos komo tambe e videovidentenan, nos por mira eigenlijk klaramente Kon Beibel di un forma tremendo ta mustra nos ku eigenlijk e sistema babilóniko eigenlijk ku mundu ta den, pasobra e realidat aki riba hende segun ku nos ta bai tambe. Nos ta bai kue pa nos por komprondé den e kuadro di tur lokual nos ta mirando akinan. Hopi bia nos nos enfoke, manera Ken Dor ta menshoná, ta solamente bakuna, tuma bakuna, no tuma bakuna, pero nos no ta wak e picture kompleto. Anto tin henter un picture. Anto Beibel ta kuminsá mustra nos ku, por ehèmpel, ku Babilonia tin un tipo di brueria. Bo por wak, por ehèmpel, den Promé Samuel diesinku, versíkulo 23 ta papia ku brueria ta ekivalente na rebeldia. Anto, rebeldia na ken? Rebeldia kontra Dios. Anto, ki ora un hende ta rebeldiá kontra Dios? Na e momento ku e hende no ke hasi loke Dios ta instruí, pero e ke hasi kos manera e ta kere ta bon. Anto, si nos wak den e parti akinan, e parti farma, farmaseutiko, e parti farmasia, e parti di brueria di Babilonia den e konteksto ku, pasobra ta e konteksto ta amplio, pasobra bo por rebeldiá den masha hopi kos, pero den e konteksto ku nos ta den aki, bo ta mira e ora ei ku kon Babilonia awor tur kos e ta brua den otro, ke men e ta ku e un tiki bèrdat, ku e un tiki mentira ki banda, ku e un tiki kos i ta tur kos e ta brua huntu kuné i opsekiá na nos awe komo hende. Enton resultado ta, normal ora bo un kos bruá, men ku ora bo tene brueria, hende ku ta hasi brueria tambe ta brua, e ta brua tur kos den otro. Ke men en bes ke sigui e kos korekto e ta traha un tutu, anto opsekiá e hende. Anto e hende na e momento si bo wak hopi hende kisas ku den pasado òf kisas ainda ku ta bai kaminda nan ta monta, nan por konta bo ku nan por ta tin bon eksperensia, pero numa, Beibel ta bisa, e kaminda ta parse bon den bista di hende, pero su fin ta morto. E kos por parse bon, el a yuda bo, el a revelá bo algu awoki, Pero what about mañan? Kon bo ta bai sigui drumi? Kon bo ta bai bo pas ta bai ta? Anto nos ta mira ora ei un bia mas awe den e den e konteksto ku nos ta den dje akinan pa nos por kana yega n'e parti esensial, kon bo ta mira ku e kos ku Dios a krea, e forma ku Dios a instruí pa nos awe por ta saludabel, E sistema babilóniko a bru'é den otro. Resultado ta awe ku bo ta haña nos tur ta tin ku ta wòrdu na mi un ratu. Bo ta bai haña ku hende ta bai wòrdu fòrsá kisas pa tuma diferente kos òf komportá di un sierto forma Eigenlijk, sin ku eigenlijk ta esei ta lokual ku Dios tabata deseá pa nos. Anto nos ta mira e importansia, segun ku nos ta kanando drenta, pasobra mas despues ki andamos ta bay ku e importansia kiko si Dios a duna nos, kon ta e forma si pa hasi e lokual ku Dios ta bisa pa nos por tin garantia awor ku nos por tin un bida mas saludabel posibel. Tur esaki i mas nos ke invitá bo pa bo keda sintonisá nos, keda ku nos, pasobra nos lo ta bay dunando mas i mas di e partinan aki. Sigue. Sí. I si nos, ora nos bin bek, nos ta mira kon e símbolonan di e, ku nos mira partikularmente nos mira kolebra, anto kaminda e kolson ariba ta mira kolebra be, bebe for di e, e ban bisa kome na e kopa ei, anto e standbeeld di e haidia ei ku nos ta mira ku tambe ta en konekshon ku diosnan falsu. Nos no ta bai muchu riba detaye en kuantu esei, pero laga nos bini na e siguiente, ku ta e parti kaminda nos ta mira e palu di eukaliptus. Anto, manera den prinsipio mi a menshoná un historia bíbliko for di Moses kaminda e mester traha un kolebra di bròns. Anto ku tele riba e palu ku tur esunnan ku wak na dje, pa medio di fe nan lo biba. I bo ta mira, en partikularmente bo ta mira un palu aki, pero esaki ta un palu di eukaliptus, kaminda bo ta mira un palu anto ku un slang dor riba dje. Asina bo ta mira ku esaki souiso ta un bataya spiritual ku tur lokual ta di Dios, e enemigu, Satanas, tin un falsifikashon. Anto esaki ta un di nan. Nos ta mira tambe standbeeld tambe kaminda nos ta mira e eukalaptus mes eindelijk ku su palu anto ku un slang. Anto e ta bisa akinan tambe ku e slang aki nan ta yama e slang, e serpiente di sabiduria. Mesun serpiente ku tambe tabata e serpiente di antiguo ku tambe tabata den Garden of Eden di. kaminda nan a wòrdu engañá. I nos ta mira en partikularmente tambe un organisashon hopi konosí ku ta World Health Organization tin e mesun símbolo aki. Nos puntra nos mes ki kasualidat. Anto si nos mira aki bounan e ta bisa ku no ta e World Health Organization so sin e símbolo aki pero esaki ta e logo di e skolnan médiko, e ofisina di dòkter i tambe hopi otro organisashonnan di médiko. Nos por pensa riba botica, diferente di e e e practicanan ke men caminda sa trata di remedi. Nos mira e simbolo aki, pero no ke simbolo aki ta di link riba mirando fe na Hesus, pero mas tantu riba lokual ta wòrdu menshoná e statua di eukaliptus ku su palu, anto ku esaki ta e kolebra di sabiduria, ku ta simbolisá enkele e e e práktika di e moder di médikonan e médikonan moderno. Ku tambe nan asosiashon. Nos ta mira tambe esaki ta un símbolo hopi konosí tambe pa American Medical Association. Nos ta mira tambe na den kuadro di ambulans. Ke men nos ta mira e símbolo aki ta bini hopi hopi dilanti. I sin sa, anto mi ta kere souiso e instansianan nan no sa enkele ke orígen di esaki, pero nos ta mira ku Kon Beibel ta mustra nos enkele sierto informashonnan pa asina ku nos por ta mas sabí, pa nos ta mas konsiente kiko nos ta skohe. I si nos mira e otro plachi, nos mira esaki tambe, anto aki nan esaki nos yama caduceus, ku e ta konsistí di dos kulebra ku ta manera ta lora rònt di un palu. Anto bo ta mira tambe e halanan patras di e palu. Anto e ta bisa ku esaki tabata hopi konosí pa kosnan ku nan ta yama e magic wand, un toverstokje. Anto e ta peresé na e dios di Hermes. Den e dios romano tambe i e dios romano of tambe e dios romano di Mercurio. Anto nos mira den foi 1902 tambe e US Army Medical Corps a tuma esaki komo nan logo. Anto ku ta un símbolo ku di e e praktikanan di di e medical professionnan ku nan pa nan adoptá tur esaki den tur di nan branch ku ta konserní e parti medisinal. Awor mi ta bai mustra un un parti ku felu esaki. Mi ta kere bosnan nos esunnan ku ta mira nos nan konse e standbeeld aki tabata un di e standbeeldnan aki ku ta tin masha prome na Merka ku nan ta kere buta e standbeeld so nan ta tin kita tur e mandamentunan pa buta e standbeeld den diferente area ki men akinan nos ta mira esaki ta un estatua di Baphomet. Anto ku ta mira nos ta mira e kabes di kabritu. Pero lokual ta partikular e mesun símbolo aki ku tabata nos mira anteriormente ku ta manera mustra manera ken ta esun ku ta protekshoná tur e instansia médiko ei, e mesun símbolo aki nos mira mei mei di e pia di di e statua ei, nos mira riba e barika. Anto asina nos por mira kua spiritu, kua te Kua te e man bisa e persona, e spiritu ku ta patras enkele di tur esakinan. Esaki tambe nos ta mira ku Beibel ta revelá nos atraves di sierto símbolonan anto ku nan nifikashon. Esei ta e parti ku ta trata di e símbolo i algun skritura bíbliko ku ta tin ke ber ku e parti di farmaseutiko i sintétiko. Awor nos ta bai na e parti eigenlijk ku ta tambe ta interesante. Mi ta kere Ken Sí. prome ku bo sigui tòg, mi ta kere tòg ta importante tòg pa nos por afirmá e parti aki, pasobra kisas tin hende ku ku lo ta wak nos ta bisa yori e e ke meni si nos por mira bek tur lokualnan ku bo a mustra, ku ta mustra konekshon ku eigenlijk esakinan tin ta maken ku den kaso aki Baphomet ku eigenlijk ta simbolisá eigenlijk Satanas. Hende lo puntra su mes yora ei òf hende lo bisa e e ke men tur e kosnan ku nos tin, nos remei, tur e kosnan ei ta bini di diabel anto ke men nos no tin ku usa niun di e kosnan ei mas. Ki nos tin ku hasi ora ei? Ke men di, Pasobra nos no ke nada di Satanas. Anto, mi ta kere tòg ta importante pa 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 nos tòg por pone e, ami ña muratu, e balansa pa kada persona por kuminsá mira si ku hopi persona, òf na ora mi bisa hopi mi ta kere 99% di personanan ku ta den e sistema farmaseutiko, den e sistema di salubridat, no ta konsiente di lokual tin patras. Nos tin keda kòrda algu hopi importante. Kiko Satanas su trabou ta? Satanas su trabou ta pa gaña hende. Beibel ta yam'é tata di mentira. Si un hende ta tata di mentira ta nifiká ku e hende aki hamas i nunka lo bai bisa bo bèrdat, semper e ta purba gaña bo. Ke men di hopi hende awe korektamente ta hasi nan labor ta purba duna nan máksimo esfuerso pa nan por ta yudando otronan, pero numa nan no sa e orígen. Enton p'esei e meta di e programa aki ta tambe pa yuda Tantu e personanan ku ta bin sta sintonisá nos awoki tambe esnan ku lo bai wak nos den futuro pa bo por yega na identifiká tur e kosnan ku ta tumando alrededor di nos, tur e kosnan ku nos ta bin ta hasi atrobe por ta pa tradishon sin ku nos sa, pa nos por mira e orígennan. Anto no solamente mira ki ta e orígennan, pero pa nos por pidi Dios awor kon awor nos por ta kanando i liberando for di e sistema aki Ku eigenlijk si nos keda den dje, ta bai ta halando nos for di Dios mas i mas. To e bendishon di Dios ta ku Dios ta revelá Su mes na nos. E ta laga bèrdat. Ki bèrdat ta hasi? Bèrdat ta duna hende libertat. Ke men Dios awe ke ta liberando nos, pero no pa nos keda para un kaminda, no. Kita nos for di loke ta mentira i bai den loke ta bèrdat. Anto einan ta bini si bo wak un transakshon ta tuma lugá einan, un kambio. Ke men di, pero ta un proseso ku Dios ke yuda kada persona stap pa stap pa nan por ta saliendo for di loke ta malu i ankrando den loke ta bon. P'esei mi ta kere tòg ta importante tòg pa mi por a geef aan e parti aki pa hende no kai den e hende. Mi yamuratu E tendensia of tin ta sera nan mes ya nan no ke wak nada mas, pasobra nos no ta bisando ku ta e hende ku ta hasiendo trabou den te te e e hende sataniko of hende diabel, no, no ta asina nos ta mustrando, nos ta djis mustra pa hende por komprende origen de kosnan, ku tin dos poder ta bringando, dos kanal ku ta kanando stap pa stap di otro, pero uno ta di Dios i uno ta di e enemigo di Dios. Enton ke enemigo ta hasi? E enemigo ta ora bo brueria Brueria ta bo ta brua tur kos. E ta kue kosnan di Dios, kosnan korekto, formulanan korekto, brua ku kosnan inkorekto i asina desviá hende. Ta p'esei, netamente, e un di e metanan di e programanan aki ta ta pa yuda kada persona, informando nan i yudando nan tambe pa nan por yega na risibí e libertat stap pa stap atraves di Hesus. Sí, danki, Chovi. En berdad, manera tambe a wordo menciona den den comienzo, cu esaki ta un bataya spiritual. E ta, nos ta mustrando e origen y tambe um, a través di e palabra y scritura nos ta mirando tambe kico e Bijbel tin di bisa. Nos a djis identificando a través di e parti salud, e parti um, ban bisa remedi natural, na ken ta pertencé e remedi sintético, na cua e ta pertencé, asina cu nos por yega na informacion cu pa nos sa, ok, esaki ta di e ta ta pertenesé na e spiritu ei, anto esun otro ta pertenesé na otro spiritu. Anto esei ta lokual ku nos ta tresiendo na informashon, kusina ku tur hende por tambe no tuma lokual ku mi ta bisa, pero bai pa nan mes i investigá i hasi research tambe pa nan sa eindelijk kiko kiko eindelijk de ke se trata. I nos ta mira tambe ku den nos a menshoná tambe ku al final lo bai tin dos klase, esun ku ta kanda den harmonia ku e lei di Dios òf esun ku ta rechasá esei. I atraves di e lokual ku wòrdu rechasá ta bai hiba tambe na kiko nan ta aseptá i esunnan ku ta den kanda den harmonia, souiso bo lo bai nota esei tambe pasobra esakinan tambe ta bai hiba ku nan ta haña un rekompensa di nan obedensia. I mirando tur e situashon entrante di Covid ku nos sistema imunológiko ku tersenan nos ta puntra nos mes, ok bon, ta kiko kiko si kiko si ta e kaso ta kon kon nos sistema imunológiko mes ta operando kon esei ta sita rei akinan nos ta mira e sabiduria e gran sabiduria di Dios kon el a krea e kurpa humano anto kapasit'é tambe pa tur lokual ta invisibel p'e wowo. Nos ta mira den Salmo 139 e ta bisa ku Mi ta alabá bo pasobra mi ta traha na un manera temerosamente maravioso. Ta trata di e kurpa ku Dios a traha aki. Nos sistema nos bai trese algun informashon over di esei, anto nos ta mira ku por ta den e grabashon anteriormente ku kosnan por a bai muchu liep, dus awoki nos ta djis bai poko poko anto pa hasi tur lokual ku no tabata klaro di ke klaro den esei. E funshon di e sistema imunológiko. Nos ta mira identifikando i tambe destruyendo e intrusonan ekstranhero promé ku nan hasi daño signifikante ku e kurpa. Anto esei nan nos por mira ku esei por sosodé atraves di e gérminenan ku ta wòrdu kombatí. Nos ta mira tambe ku e malesa mes ku ta wòrdu kombatí pa e no hasi sierto kambio di e kurpa. I tambe nos mira tambe tin sierto sistema inmunológiko tambe ta nan ta neutralisá sierto supstansianan ku por hasi nos kurpa daño. Ki tur nan ta? Nos por kategorisá nan eigenlijk den e Palabra inmunidat. Kaminda nos nos ta mira e komponentenan i tambe tiponan di lokual ta kousa e sistema di inmunidat pa nos kurpa. Inmunidat nos por partiel eindelijk den dos komponente. Nos ta mira e parti ku ta trata di e inmunidat innato, na ingles nos ta yama e innate immunity. Esaki ta e parti eindelijk ku ta kubri souiso e kurpo en general. Haña tambe e otro parti ku ta e inmunidat adaptivo. Esei ta esun ku ta wòrdu siñá. Nos no ta nanse ku esei. Esun di e inmunidat innato, e innate ei, tur hende ta nanse kuné. Tur hende ta nanse kuné, anto esun di adaptivo, esei ta algu ku along the way e ta wòrdu siñá kua virus pa ataká i kon. Pa nos bai mas den konkreto, E manera wòrdu bisa e innate immunity esunnan ku ta nanse kuné i ta e ta konsistí tambe di e imunidat ku nos ta e imunidat ku nos taña den nos kurpa ku nos ta yama e defensa natural. Esaki ta parti tambe di e promé liña di defensa. Nos tin tres liña di defensa. Esun aki ta parti di e promé liña di defensa. Anto kiko tur ta kai boi dje? Nos ta mira, akinan nos ta mira e mukonan. Nos ta mira atraves di e plachi aki nos ta mira bay ku nos silaba. Ke men nos speekselnan, tur esaki ta konsistí tambe tin diferente asides den nos boka ku tambe ta tei pa mata sierto mikrobio, sierto bakteria. Nos wowonan tin es ku yama e lysozym, tambe tei pa mata nos bakteria. Tur esakinan ta eksternamente, nos ta mira nan di pafó. Nos kueru, nos kueru ta konsistí di diferente vètnan riba nos kueru, anto esaki tambe ta wanta tur lokual ku ta un kosnan, bakterianan ku ke penetrá esei, nan ta muri dor di e e vèt, e e asides ku nos tin riba nos nos kueru. Anto ta p'esei menshonando esei, Nos mira unda semper saludabel eigenlijk pa kada be como bisa laba nos man ku alcohol kisenan pasobra riba nos man tambe tin cierto flora ku ta proteha nos. Anto si nos ta bezig haciendo cos na un manera frecuente e por ta tambe daño pa nos flora di nos cuero. Tur kos mester hasi den temperansia, pero nos mas mas despues tambe nos ta toke parti ei. Den nos tripa tambe nos ta mira tambe ku e ideanan tambe por bakterianan por wòrdu habitá, anto nos ta mira kon souiso ku den nos tripa tambe tin e manera nos ta yama e darmflora. Nos stoma tin un sierto asides ku semper mester ta stabil den esei pa tambe por digerí tur e kosnan i mata tur e bakterianan ku no ta parti di e kurpa, ku no mester penetrá e kurpa, i esei ta wòrdu hasí dor di, ban bisa, e asides ku tin den e stoma. Nos blader tambe, ei tin tambe mesun kanshon. Nos pulmonnan tambe ta konsistí tambe di sierto mukus, mukus ta un sort slijmvorming eigenlijk, ku kaminda e bakterianan por pega den nan, anto tambe muri. Dus nos ta mira tur esakinan ku ta e parti eksterno ta e prome liña di defensa di nos kurpa. E segundo liña di defensa ku ta e parti ku nos ta mira e parti nos ta mira akinan tambe nòmber no spesífiko e no spesífiko ke men ku tur e atake eindelijk di kualke kosnan tóksiko intrusonan ku ke drenta den e kurpa e promé liña di defensa i tambe e di dos liña di defensa nan ta mata tur nan no ta hasi niun onderscheid ke men nan no ta diskriminá. Esei t'ei pa mata tur lokual ku ke drenta e kurpa ku no ta meresé einanan, e ta wòrdu eliminá. Anto asina si e penetrá e promé liña, nos tin tambe otro ban bisa mikroorganismonan ken nan ku por ataká esunnan ku penetrá e promé liña. Nos ta yama nan e phagocytes, ke men ta sierto bakteria ku ta kome e virus, e schemel, bakteria òf germennan ku ke kousa e kurpa daño. Aki nana nos ta mira na e plachi aki kaminda nos mira e di dos liña di defensa. Nos por mira kon nos sistema inmunológiko ta ta operá, kon e ta traha. Ban bisa e promé plachi nos mira ku laga bisa un kos skèrpi penetrá nos kueru. Nos mira ku ya kaba nos ta haña ku sierto mikroorganismo nan ta manda señal, nan ta manda señal pa e e sanger bisa ku epa tin algu ta sosodiendo aki na nan. Tin un trauma por sosodé, un impakto riba e kueru. Anto lokual ku ta bai hasi e ta e ta e ta manda señal atraves di sierto hormona kímiko ku nos ta yama hestamin. Anto ke e hestamin ta hasi e ta hiba ku e e bloedvat di e sanger e ta bai hancha pa asina mas di e e celnan blanco, e witte bloedlichaamsnan, ku ta bini ku diferente nan soldat, ban bisa nan soldat pa ataká sierto bakteria ku por penetrá e kueru. Den e di dos blachi, e plachi, e di dos potret, nos ta mira ku un sierto e konan oranje aki, esei ta eigenlijk e bakterianan ku a penetrá den e kueru. Anto nos ta mira ku e sanger ei E ta hasi un habrida, e bloedvat, e ta hasi un habrida ku e parti gel ei por pasa atraves di e e bloedvat, e di nos ader di sanger, anto bai kontra ataká e bakterianan ei. Anto asina nos ta mira kon ne e plachi number kuater kon e Phagocyte anto tambe e leukocyte ku nos ta haña den e sanger blanku ku ta juist nos sistema inmunológikamente ku tin e sanger blanku ku ta defendé nos for di e bakteria germini ei. Esaki ta sali i ta bai ataká tambe e parti di e bakterianan ei. Atrabes ku ora nos bai bek na e di tres, nos ta mira ku dor ku e sanger ta manda sierto supstansia kímiko ku yama histamin, ki nos ta mira akinan inflamashon. Pues inflamashon ta algu hopi importante pasobra inflamashon ta nifiká ku tin algu no ta hor den e kurpa. Anto e kurpa su manera di alarmá E otronan, tur e otro soldatnan pa bin bringa ta dor di manda e e e ban bisa nos ta yama e e kosnan kímiko ku yama histamin ei pa sa ku ei esaki ta kosnan ku mester sosodé i yama e soldatnan pa nan yuda bin bringa. Mientras tanto ku e den e herida e sanger ta wòrdu di stòl asina e e phagocytesnan por eliminá e bakterianan ku a wòrdu keda eidenan. Esaki ta e di dos liña di defensa. Riba e plachi aki ku nos ta mira, nos ta mira e parti di inmunidat. Anto, inmunidat e ta konsistí di diferente komponente i tiponan. Nos lo bai splika di kiko nos inmunidat ta konsistí, souiso nos lo bai toka tambe parti di natural i parti artifisial. Akinan nos ta mira e parti di inmunidat, e ta konsistí e parti innato inmunidat, ku ta un inmunidat innato, esei den na ingles e ta papia over di innate immunity, i e innate immunity e ta konsistí tur lokual ta externo. Nos ta bai um, n'e siguiente programa nos ta bai mas den detaye eigenlijk ku nos por wak precisamente kiko tur ta hunga rol den e parti di innato inmunidad. I e otro parti, e otro componente ku ta un componente adaptivo, inmunidad adaptivo. Esaki ta un parti eigenlijk ku Um, manera den kontrali ku esun di e innato inmunidat, e innate inmunidat ku un hende ta nanse kuné, un hende ta nanse ku sierto um, mekanismonan ku ta ku ta defendé kontra tur sort di malesa ku ta bini for di e parti eksterno. Esun adaptivo ta juist e parti ku un hende no ta nanse kuné, pero e kurpa tin ku manera bai manera un un edukashon, e tin bai manera un training. Anto esei e ta haña ora e persona mes bira malu, anto ora su kurpa ta bai wak pa krea tur e inmunidat, e e antikuerpo eigenlijk pa deal ku e malesa òf e vírus òf e germen òf e bakteria spesífiko ei. Dus asina ku nos por mira tambe ku dos di e komponentenan e inmunidat innato ku ta algu no spesífiko, no spesífiko ke men ku e no ta tene kuenta ku ni Kon e bakteria òf e germen òf vírus ta, tur kos ku e haña e ta mata. Tur kos ku manera intruso ke bini den e kurpa e ta mata. Anto e parti spesífiko ku ta e inmunidat adaptivo, esei ta spesífiko, esei ta laga bisa, esei ta juist ta focus riba un vírus spesífiko ei ku a penetrá, ban bisa, tur e bariera, e dos liña i e promé i e dos liña di defensa. Asina nos por mira ku e inmunidat, manera esun ariba, inmunidat innato, nos ta bin mira despues ku esaki ta e promé liña di defensa i tambe tin e di dos liña di defensa, anto esun adaptivo ta e di tres liña di defensa. Ora nos sigui wak kiko ta e komponentenan otro di e inmunidat adaptivo, ku ta e parti spesífiko, nos ta mira ku nos por kibra esaki den dos parti, un parti natural, anto e parti natural, e parti natural nos ta haña ku e parti natural e tin ke ber ku ban bisa ora un yu nanse Bo ta haña outomátikamente ku e yu tambe ta haña sierto inmunidat pasá dor di mama atraves di e plasenta ora e den barika. I manera e yu kabi nase, souiso ta presis importante eigenlijk lechi di pechi di mama ta muchu mas mihó ku lechi artifisial pasobra no ta e lechi so ta bin pero e ta bin tur e kos nesesario enkele ku e yu tin mester pa asina e yu por desaroyá den e momento mas kritiko enkele i ta p'esei e prome lechi ta konsistí di tur e komo bisa e e supstansianan nesesario pa asina por protehá e yu ku sierto malesnan. Anto nos ta yama e parti ei e parti pasivo maternal. Ke men maternal no, nos ta yama e parti pasivo. Anto e parti pasivo nos por relatá ku un ehèmpel komo maternal, ke men ku e ta haña yu, e ta haña lechi di e pecho, anto tambe ora e yu nase den e bariga di plasenta. Awor e parti aktivo, anto te ainda nos ta bezig ku e parti natural, e parti aktivo ta juist ta konsistí di ora e persona haña un infekshon òf un vírus òf un bakteria òf noem maar op, ora bo ta mira kon e parti aktivo ei ta bai den obra. Dus ora esei ta bai, esei lo sosodé dor di e diferente, nos ta yam'é sanger blanku den e kurpa ku nos lo bai trata mas spesífikamente den e otro seri. I tambe nos por mira tambe e parti ku ta bini ku ta e parti artifisial. Despues ku nos mira e parti natural, nos mira e parti artifisial. Anto e parti artifisial ei ta lokual nos ta nos ta mira ku ya esei ta den boka di pueblo manera nan ta bisa esei tin ke ber ku e e virus e vaksinatie anto tambe e parti pasivo di e parti artifisial nos por mira komo transfera di antikuerpo den transfera di antikuerpo ta bo ta den sierto kaso tin hende ku no ta haña e vakuna pero nan ta haña manera un sorti infus anto den infus tin sierto antikuerposnan di otro hende, bijvoorbeeld, ku por yuda tambe pa bringa sierto malesanan pa pa e kurpa di un persona ku no tin e sistema defensivo ei manera mester ta. Un hende ku tin, ban bisa e tin sierto malesa króniko òf e tin sierto afwijking ku su kurpa mes no por desaroyá e parti defensivo, e antikuerponan ei, E por hañ'é tambe via un manera artifisial atraves di ban bisa e plasma di sanger ku kaminda nan ta kolektá e antikuerpo ei. Anto di mes souiso e parti aktivo ta e nos ta papia di inmunisashon ku ta e parti di vakuna kaminda nos ta kue ku un kos ku ta ya no natural, ta p'esei tur dos parti nos mira, nos mira na kora, esei ta e parti artifisial, ta kosnan ku no ta pertenesé na e sistema natural di e kurpa, pero ta algu ku, ya, ku ta ta bini di un manera sintétiko, manera artifisial, pa asina ku e pensamentu, e goede bedoeling pa yuda e kurpa. Anto aki mi kier a keda ku bosnan. Otro bia nos lo bai mas den detaye, nos lo bai tur e komponente aki, nos lo bai zoom in riba e Ban bisa e sèlnan kon nan ta funshoná, kon nan ta traha ku otro i tambe nos lo bai tambe riba e parti di e diferensia entre e parti natural i e parti artifisial ku ta e vakuna. Pa pa nos por haña un mihó bista kon nos sistema imunológiko ta hinká den otro ku E Kreador a sòru pa e sistema mas robusto pasobra nos ta temerosamente, maraviyosamente kreá. P'esei mi kier a pasa e palabra na Steven. Ok, televidente, manera bo mes por a skucha tambe, en breve la mi pone asina aki debí ku manera boso me a mira e parti pa splika e parti inmunológiko No ta algu pa e ta komprendibel, pa e ta duidelijk, no ta algu ku por splika rápidamente bai kaba, pero e ta tuma su tempu pa splika kada detayes pa bo sa kon e ta funshoná i tambe pa bo sa kon bo ta kuida tambe i yuda tambe henter e sistema inmunológiko aki. Ta p'esei ken tambe Ta debe nos tambe mas informacion manera nos ta mira aki. Ya lo splica caba cu e ta bay den mas detayes den e otro programa cu nos ta bay tin e ora ey, nos ta bay den full detayes ey cu Ken Kurt. Asina ta, televidente, nos ta gradeci bo tambe pa por a join nos tambe, pa por a wak y ora comparti e video aki, laga e plama tur caminda pa asina ey Hende por bira sabí en kuanto nan salú, pa hende por haña informashon eksakto en kuanto di nan salú. Ta p'esei nos kier a gradisí Ken Keur tambe pa e parti aki i Chisom tambe ku a duna su parti. Pa nos por klousurá laga nos bai den un palabra di orashon i asina ei nos ta klousurá di e forma aki. Tata di amor, nos ta gradisí bo i yama bo danki, Tata, pa e e tema aki, Señor, hopi importante di salú, Señor, ku bo a menshoná ken tambe ku e sabiduria pa e por a komprondé esaki, splika esaki, pa kada un di nos por komprondé kon nos kurpo ta funshoná. Danki, Tata Santu. Trese nos bek den un otro programa, asina nos por bai mas a fondo di kon e i kon e sistema aki ku abo a krea, Señor, ta funshoná den un forma maraviyoso. Danki, Tata, nos ta gradisí bo den nòmber di bo Yu Cristo Hesus. Amen. Televidente, te na un otro okashon ku Dios su poder den bo programa Bista Profétiko. HTTV. Promé vakuna na Kòrsou ta un echo! Un aplauso di esaki. Públiko nutrí i naturalmente. Den e brasa di nos siudadano, Promé Minister proménan ku lo haña e vakuna kontra e Covid 19 pendiente di e di dos vakuna ku lo tin ku tuma lugá próksimamente. Pa por mira tur e fasetanan promé ku yega na haña e angua ku ta duna bo e trankilidat mental ku lo bo no por keda afektá pa 95% sigur di e coronavirus 19. Bista profétiko ku bista riba e pandemia di Covid 19, nos lo bai analisá e pandemia aki for di punto di bista di médiko profeshonal, di Beibel, i tambe nos ta analisá wak si esaki tin di aber ku profesia bíbliko di kual ta bai hiba nos den e último fase di e mundu aki. Bo ta keda invitá pa sigui nos live riba YouTube i tambe riba Facebook tur djaluna tardi sinkor orario di Kòrsou i dies or djanochi orario di Hulanda. Covid 19 tin solushon p'e? Tin kura p'e? Ki otro na lugá di un bakuna? Bista profétiko analisando e pandemia. Bista Profétiko. Ainda tin esperansa.